Шумбратадо, вечкевикс ялгат, эфирсэ Эрзянь ТВ, Кувакань Азор. Мон аштян кода свал Актобе ошсо, Казахонь масторсо, косо мон эрян, косо чачинь. Течи неинь пек паро видео, косо кортыть Зинёронь Сантяй, Саран ошсто ды Алексей, Самара ошсто, Самара ошсто. Монень видео пек мелезэм тусь. Истямо алкуксонь пейдемась. Мон кувать пейдинь. Вадря цёрат лиссть. Ансяк мон максан каршо валом, каршо валом видеосо. Истя кода Ice Bucket Challenge, ансяк тосо ведь марто тевесь, тевесь моли, а мон карман видеосо максомо каршо валом. Монь койсэ те карми пек паро акциясь, бути минь карматано сёрмадомо видео эрзянь тевенть туртов ды мейле кучомо тердемка лия эрзянень, сонсь карми кемекстамо ды ды сонсь карми сёрмадомо видео, мейле кучомо тердемка лия цёранень, ломанень, сонсь истя жо карми кемекстамо ды сёрмадомо видео. Те карми пек вадря, бути эрзят кармить сёрмадомо видео эрзянь тевенть туртов. Мон кеман, лия эрзят монь арсить. Бути таго кортамс пильгеоскадо, алкукс Крылья Советов ды Актобе кармить налксеме Лига чемпиононь финалсо, ансяк мон содан кие изни. Седе вадря улевель, бути колмо пильгеоскань курот кармить налксеме Лига чемпиононь пурнавкссо, ды кавто кавто пильгеоскань курот лисить плей-оффс, ды вейке пильгеоскань курось лиси Лига Европав. Мон кучан видео тердемкам Эрюш, Эрюш лелянень, монь паро ялганень. Кадык сон невти, кода тевтне молить Мурман ошсо, паряк, кода эрзят тосо эрить. Таго ёвтан кавто валт пильгеоскадо. Мон кизна ульнинь кавто пря ошотнесэ, Поляконь масторсо, Варшава ошсо ды Грузиянь масторсо, Тбилиси ошсо. Тосо Актобе налксесь васня Лига чемпионсо, мейле Лига Европасо. Тосо пек мазый масторот, масторт. Ломантне истят алкуксонь инжень вечкицят. Сехте пек Грузиянь масторсо. Монень тосо пек вечкевсь. Динамо Тбилиси пильгеоскань куронь тренировкась. Вана сынь чиить, чиить паксясо. Мон тесэ карман аштеме кавто чить. Течи пресс-конференция, пресс-конференция, тренировка, ванды карми налксемась Динамо Тбилиси, Актобе, Казахонь мастор. Те омбо Омбоце квалификационной раундось Лига чемпиононь УЕФА турнирэнь. Тбилиси ошова ванды карми пек покш налксемась Динамо Тбилиси марто. Ды карман тееме репортажось тосто, стадионсто, Динамо Арена.